Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankenip pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffiani semifinale siulleq malinnaaffigalugu maanna aallarteqqippugut. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq arsamik mumereernermi aallartitsisuuvoq. Aamma takusinnaasavut malillugit arsartuinnaq paarlaasimapput. Saakuraat Zeeb mumereernermi isertinneqarsimavoq Lars Ole Olsen taarserlugu. Saakuraat maannakkut arsamik aallartitsivoq, B-67-ermiut aamma arsartumik taarsiipput. John Louis Broberg anivoq, Niklas Kleist nummer 8-mik kiatilik iserluni. Niels Erik Eriksen maannakkut periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngereersoq. B-67 tunioraannerminik aallartitseqqippoq. Morten Fleischer siumut Patrick Frederiksenimut. Målmandittut Brian Rosing Kleist. Siumut Nicky Petersenimut tunniullugu, Nicky Petersen. Niels Svane. Takussavarput G-44 una allannguiniarluni amerlanerusut sassartillugit pilersaarutaa qanoq iluatsilluartigiumaarnersoq. Kisianni taama amerlatigisut siuassappata aamma B-67-ip arsartui saassussinermi inissaqarnerulissappata. Iserteriarpaa. Inissaqarnerulissappata taanna qanoq kinguneqarumaarnersoq takussallugu pissanganarpoq. Peter Frederik Samuelsen aatsaannguaq isertitseriaraluarpoq. Tassa siuallassimanera malunnarpoq. Immikkoortoq siullermi paani immaqa en tredjedel angullugu. Arsaaffik tunuarfigisarpaat massakkulli qeqqa angullugu imaluunniit qeqqaniit aamma siuarsimanerujullutik periarfissarsioqattaalerput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Arsaq inississinnarlugu maannakkut qeqqanoorneqarpoq. Taanna Nicky Petersenip siulliuffigivaa. Siumut Julius Motzfeldtimut tunniunneqartoq. Julius Motzfeldtip ingerlatiinnaq Niklas Kleistimut. Niklas Kleist Niels Erik Eriksenimit arsaarniarneqarluni kingumulaannguaq tunniussereersoq. Morten Fleischerimut. Aiko Nielsen. Søren Kreutzmann. Aamma qeqqatigoorpallaarnagu arsamik ingerlatsissallutik G-44-miut isumaqatigiipput, aamma Patrick Frederiksenikkut nalaat inuttarissaartorujussuugami, taamaattumik taanna paasinartorujussuuvoq. Ittukusuk Isaksen siumut Peter Frederik Samuelsenimut. Tunniuteriagaali iluatsinneqanngitsoq Søren Kreutzmannip arsaq ingerlannialeraa. Anisinneqarmat Aiko Nielsen taaka piareerpoq arsamik ilummut nalutissalluni Patrick Frederiksenimut tunniullugu. Angutitaq Broberg siumulaannguaq. Eduard Zeebip tunniuteriaraa iluatsinngereeraa. B-67 periarfissarsiorpoq Niels Svane. Brian Rosenkleist målimiittuat mumennissaq sioqqullugu suliassaqartitaavallaarnikuunngitsoq takussavarput mumereernermi qanoq suliassaqartitaatigiumaarnersoq. Julius Motzfeldt. Ari Hermann. Niklas Kleist. Morten Fleischerimut. Mortap siumut Søren Kreutzmannimut tunniuteriaraa toraarsinngimmat G-44 arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Tassa B-67-ip sungiusaasua Nikolaj Nielsen oqarpoq mumereernermi arsarneq aallartissallugu unammineq suli isertitsisoqarfiusimanngitsutut eqqarsartaatsikkut isigalugu. Aiko Nielsen isertitseriarpoq målilli qulaallugit. Aamma taanna nalinginnaavoq, aap, taamatut eqqarsarluni avalattarneq. Tassami 5-0-imik eqqarsarluta muminniarutta piumassuserpappaallappat. Illuatungaani periarfissarseqattaarnerminni uagullu immaqa soorlu taama siuarsimassagutta, presserivallaarata illuatungaani periarfissamik tunineqaqattaalissapput. Taamaattumik pissusissamisoortoq taamatut eqqarsarluni immikkoortup aappaa aallartinnera. Massakkut B-67. Søren Kreutzmann. Aiko Nielsenimut. Aiko Nielsen. Qeqqanoorluataarpallaarnagu tamatumuuna. Kisianni taakkuuna ingerlatsilluaqattaartupilorujussuuvoq. B-67 soorluuna assersuinermi arsartunik taarsiinissaminut piareersartoq. Tassa Søren Kreutzmann aamma Ari Hermann taarserneqassasut nalunaarutigineqarpoq. Taavalu maannakkut piareersartinneqarput Mika Davidsen. Mika Davidsen aamma Niklas Thorleifsen. Angutitaq Broberg maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Lukas Svendsenimut tunniullugu Angutitaq Broberg siumut. Tassa arlaassuingaatsiarnialerpasipput B-67-ermiut arsartut, kisianni aamma ukua isertussat piareersimalluarpaseqaat. Suu, aamma holdi silissusaanni tamakku apeqqutaasaramik. Holdi paarlaagaluarpalluunnik. Aamma arsarneq allanngorpallaarani imaattoq. Kisianni aamma finalemi angunnissaq immaqa piareersarfigalugu aallartimmisaareerput B-67. Unammineq tamaat killinnerani. Henrik Kleist periarfissarsiorniartoq Aputsiaq Andersenip. Aamma immikkoortoq siullermik arsarluarnikoorivoq massakkut anilerput. Suu, Aiko Nielsen taarserneqassaaq. Ari Hermann aamma Søren Kreutzmann aniartorput. Mika Davidsen iserpoq. Taavalu Søren Kreutzmann taarserlugu. Kent Jeremiassen maannakkut isissalluni. Ja, Henrik, op ad kant, Henrik, op kant. Massakkut Nicky Petersen periarfissarsiorniartoq G-44-miunit arsaq anisinneqarmat maannakkut G-44 arsartuminik taarsiisussanngorpoq. Tassa Aputsiaq Andersen paarlanneqartussanngorpoq. Taarserlugu isissaaq. Normua takusinnaaleriarutsigu nalunaarutigiumaarparput. 41. Nummer 41, tassalu Aqqalunnguaq Abelsen. B-67 periarfissarsiorpoq iserteriarpaa. Aammalumi måli toqqarluarlugit. Kent Jeremiassen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Mika Davidsen akimmissilluarluni. Tassa siornatigut aamma iligisarnikuusani Mikap unammivai. G-44-mi aamma arsaateqataasarnikuuvoq. Morten Fleischer. Nick Petersen. Tunumut målmandiminnut Brian Rosing Kleist. Brian Rosing Kleist. Morten Fleischer. Tassa presserinerusariaqarput. G-44 massakkut målinik tallimanik kinguaqqapput. Siulu arsarneq siusulaartumik ingerlasussaalluni. Aatsaammi minutsit qulit mumereernermi ingerlareerput, suli minutsit 35 arsartussaapput. Sakoratsip qeqqanoorivoq. Taanna Niels Erik Eriksenip nummeriniarsarivaa. Ittukusuk Isaksenimut tunniullugu, Ittukusuk. Qanoq? Qeqqanoorivoq Lukas Svendsenimut, aajuna angutitap nangiinnarsinnaavaa. Kisianni arsap tamminnera. Aamma. Akunnattoorsiala måli sannerutaaleqquinnarlugu. Angutitaq Broberg isertitseriaraluarpoq. Suli sinaatungaatigut G-44 periarfissarsiorniartoq arsaq B-67-ermiunit anisinneqarmat. Tassa periarfissarujussuaq. Aap. Aatsaannguaq pissarsiareeriataaraluarpaat. G-44-mut qiimmaallaataasinnaagaluartoq. Aammalu upperinninnerani massakkut suli isertitsisinnaanerminnut upperinninnerani annertunerulersitsisoq. Kenneth B-67. Patrick Frederiksen. Maannakkut arsamik ingerlassaaq illuatungerpiaani. Piareersimasoq aalaterigaluarpoq aamma takullugu taannaannguatsiarpoq tuneriaraluagaa Henrik Kleist. Arsarneq ingerlaqqippoq Nicky Petersen tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Aamma misilikkaluarpaa målilli toraarpallaarnagit. B-67-ermiut aamma arsartuminnik taarseeqqissallutik maannakkut piareersarput. Claus Jeremiassen maannakkut piareersartinneqarpoq. Nukannguaq Zeeb maannakkut siumorivoq. Angutitaq Brobergimut. Morten Fleischerimilli akimmisinneqarput Mika Davidsen. Ammuinnangajallugu. Mortap arsaq unitsilluataartupilorujussuuaa Mortap. Siumullu Henrik Kleist. Aamma Mortap arsarluarpoq assut. Suu. Ullumikkut. Aamma arsarluarnerpaat toqqagaalluarsinnaasut ilagaat. Ullumikkut assut arsarluarpoq. Aalajangiisuni kinguaani tunuarsimasuni. Maattortarpoq massakkut Aiko anivoq. Iserluni Claus Jeremiassen kinguarsimasuusoq aamma. Suu, taamaalillutik aamma aqagussaq eqqarsaatigilereerlugu isersimaqqaartuusut aqagu nukissaqarluarlutik taamaasillutik arsarnissaminnut periarfissinneqassapput. Taannalu aammalumi isertitsinissinnut isertittugu. Periarfissarseqqippoq Nicky Petersen. Nicky Petersenip uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Tassa pinngitsooramikku arsaq aqeriarnerani unioramiuk. Taamaalilluni Nickimut periarfissaqalerluni isertitinissaanut. Arsaq aqeriarnerani unioramiuk. 6-0-imillu B-67 siuarpoq. Nukannguaq Zeeb. Siumut Peter Frederik Samuelsenimut. Isertinneqaqqammisoq. 41. Aqqalunnguaq Abelsen. Abelsen. Arsamik ingerlatsiniartoq B-67-ermiut. Arsaq anisimmassuk. Annguaq Zeeb. Siumut tunniussaa. Tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut semifinalip aappaa aallartissaaq. Tassani unammisuussapput IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Angutitaq Broberg maannakkut periarfissarsiorpoq. Arsaq illersorluataartorujussuuaa. Suu. Lukas Svendsen tunineqartoq Niels Svanemit arsaarneqarpoq, sulili Lukka uteriiserpoq. Taamaattorli sarmiinera sakkortuallaartutut nalilerneqarpoq. Aamma Niels Svanep seeqquni takanna patippaa, Lukas Svendsenip aamma utoqqatserfigereerpaa. Takanna suli nalavoq. Aamma ikiuukkiartortunik isertoqarsinnaasoq. Dommeri ussersorpoq. Kisianni ajoraluartumik suli takanna nalavoq. B-67-ip assersuisuini qiterlerni pingaarutilerujussuaq. Neriunniarta. Ajoqusersimassanngitsoq immaqa piareeqqissinnaajumaartoq takussavarput. Kisianni tassa unammineq ingerlaqqittussaavoq. Unillatsiarnermi tassa arsaaffimmiit anisillugu passunneqartussaavoq. Taava frisparkiuvoq una pisussanngortoq, sarmiisoqarnerata kingorna B-67 arsamik aallartitsissaagami. Maannalu Brian Rosenkleistimut tunniunneqareersoq. Siumut Kent Jeremiassenimut. Niels Svane takusinnaasara malillugu massakkut tusialluni sinaatigut ingerlavoq, naluara piareeqqissanersoq, seeqquni ippigilaarpasippaa. Aap. Taakku misissortarpaa suli. Arsaq maannakkut siumut Patrick Frederiksenimut tunniunneqarpoq. Taava Aamma G4, B-67 massakkut periarfissarsiorpoq siumut. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Assut aamma qasujaassuseq eqqarsaatigalugu piareersarluarsimasut ilagivaat Morten Fleischer. Arpaffingaatsiarsuaq taakani aamma immersoqattaarpaa. Nicky Petersen. Patrick Frederiksen. Målimiittuminnut. Massakkut taarsiineq pisinnaanngorpoq. Siulliullutik G-44-miut arsartumik taarsiissapput, Nukaaqalu Broberg taarserlugu maannakkut. G-44-miut taarsiipput, Alaba Thorning nummer 5-imik kiatilik maannakkut isertinneqarluni. Minutsit 27 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67 arfinileraaqqavoq, G-44-miut suli maannamut isertitsinngitsut. Mika Davidsenip aamma piigaa. Claus Jeremiassen. Naagga imaattoruna, Claus Jeremiassen. Suu. Arsamik periarfissarsioreersoq. Sakuraatsiip. Tasseeriarpoq. Ittukusuk Isaksenimut, Ittukusuk periarfissarsiorpoq ikiortissamik. Alapa Thorning. Alapa Thorningimut tunniullugu, Alapa kingumukanneq B-67-ip tassa assersuisui inissilluareeramik. Tassa Nikolaj Nielsen isertinneqartussanngorpoq, Niels Svane taarserneqartariaqalermat. Ittukusuk Isaksen avammut Alapa Thorningimut, Alapa qeqqanuugaa Morten Fleischerip siulliuffigereeraa, Kent Jeremiassen siumulaannguaq Julius Motzfeldtimut, Julius Motzfeldt Kent Jeremiassenimut uterteqqillugu Kent isertitseriaraluarpoq, Ilasiannguaq Martinsenip eqquinnarlugu. Tassa Niels Svane massakkut seeqqua nillertitarneqarpoq. Nillertumik. Immaqa pisariaqarsinnaavorluunniit manna queqqortilaarmat qiianarujussuanngikkaluarluni timip nillornerani ajoquserneq annertuneruleqqunagu immaqa arsaaffilluunniit qimallugu inimut kialaartumut isertikkiartorneqarsinnaavoq. Suu. Nicky Petersen maannakkut periarfissarsiorpoq, arsaq illersorluarpaa Mika Davidsenimut tunniullugu. Mikap Patrick Frederiksen kinguaamivoq Niels Svanep anisariaqalernerata kingorna. Massakkut. Qeqqanoorneqartoq. Kent Jeremiassenip iserteriaraluarpaa arsaq eqqorluarpallaannginnamiuk. Siumut maannakkut Alapa Thorningimut tunniunneqareersoq, Alapa siumut Niels Erik Eriksenimut tunniuteriakkanili iluatsippallaanngereeraa maannakkut. B-67. Ataatsimik kinnerugaluarpoq B-67. Malunnanngilarli. Malunnanngilaq tassami. Aamma misilereernikuugamikku. Suu. Tassa arsaanippat paarlaanissaa, imaluunniit paarlatissaa isernissaa ilimanarpoq. Suu, dommeri aamma ilisimatinneqareerpoq. Nikolaj Nielsen isernissaminik piareersimasoq. Niels Erik Eriksen periarfissarsiorpoq. Aammalumi naamik. Dommeri susoqarsimanngitsoq. Taakku kisianni anniarluni nalavoq. Suuni arriillisinnerani takussuarput. Susoqarnersoq. Surik. Tassa imminnut aporamik arsaq isigalugu arparrakkamik. Suu. Taakku Brian Rosenkleistip ajorpaa. Aamma taanna pissuserissaarneruvoq. Iliginngikkaluarlugu passunneqartariaqalernerani taamatut najuuteqataalluni ikiortariaqassappata aamma piareersimaqataaneq. Tassa imatut susoqavinngunanngikkaluarpoq orlunerani tummartoorneqarunarami. Aap. Taamaalilluni Kisianni imatut paarsittariaqarnermik ussersortumik takusaqanngilanga imaassinnaavoq annernartuaq kiineriarlugu iseqqissinnaajumaartoq. Aamma iligiinni pingaaruteqaqaaq ulluni siuliini arsaannerat kingumut qiviassagutsigu arsamik siumut ingerlatsisaqattaarnermini aammalu uani siumukarnerunissaq G-44 pisariaqartilluinnarmagu taamaattumik tassani unamminermi, maanna unamminermi ingerlasumi iliminit pisariaqartinneqartorujussuuvoq immaqaana takanna nillusaqqaalaaraat. Suu. Passunneqarluni ikiorneqartariaqalernikuugami takanna aamma tusiappallaarpoq isersimaannarnissaminut. Suu. Tassa ukua semifinalimut angutissangatinneqartut GM sioqqullugu massakkut semifinalerput. Ilimagineqartut immaqa amerlanerusunik IT-79, Nagdlunguaq, G-44 aamma B-67. Taanna inuit oqaloqatigisarnerani malunnarpoq taakkua annermik semifinalimut angutissasoq eqqartorneqarpoq. Massakkullu. Taama puljeni nummer to-suminngaanniit nummer tre-mut nikingasoq taanna malunnangaatsiarpoq. Annertuvoq. Taamaattumik aappaagumut piareersarluartoqartariaqarpoq. Suu. Aamma neriuutigisama ilagivaat arsaattartut pitsaasut klubbinut allanut nussorpallaannginnissaat soorlu massakkut arnat takuagut ila. Aap. Holdi Ikittooqqat peqataasalerput. Pissutigalugu taanna sioqqullugu. Pitsaasut klubbitit qimallugit ukununnga allanut ilaaniartarmata. Taamaalilluni klubberparuit peqataasinnaagaluarnerat annikilliartuinnarnikuullugu neriuppunga angutini taamatut pisoqassanngitsoq. Klubbiminnut uterlutik sulisariaqartut aamma neriuppunga kisianni soorunami inuit unammineq aalajangigassarivaat. Suu. Aamma taamatut inuususseruttornerit 20 inulaarlugit imaluunniit 30 ataallugu ukiullit aamma ilinniartuunerup nalaaniikkajuttarami taamaattumik. Suu. Illoqarfiit ilinniartoqarfiunngitsut taamatut eqqugaakkajuttarput. Angutitaq Broberg periarfissarsiorniartoq. B-67-ermiunit arsaarneqarpoq. Kingumukanneq Patrick Frederiksenimut tunniullugu Patrick tassanngaanniit iserteriartereersinnaavoq aamma ajunngivissumik inissingajalluinnaqqissaarpaa. Målip saavaninngaanniit G-44 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Tassa unamminermi unillattaasoqalaarmat uani unamminermi taamaattumik ilimagisinnaavarput. Immaqa unamminermi piffissaliunneqartut minutsit 90 ingerlareerpata. Immaqa minutsit minnerpaamik pingasut sisamat sivitsuisoqartariaqalersinnaasoq. Aamma takusinnaasagut malillugit semifinalimi unammisut aappai. Kissasserlutik aallartereerput paani sinaani. Massakkut G-44 periarfissarsiorniartoq. Aamma kinguaattoortoqalaarami tassa SAK aamma T-41 uuma unamminerup siuliani unammigamik straffeqattaarneq aqqusaaqqaarnikuummata taamaattumik arsaaffimmut iserluni kissassernissamut piffissaq annikitsuararsuuvoq unammisuni tulliuttuni. G-44. Brian Rosenkleist. Arsaq maannakkut siumut tunniussiniassalluni piareersarpoq. Morten Fleischerimunngilaannginnariarlugu. Maannakkut siumut Julius Motzfeldtimut. Taannali Ilasiannguaq Martinsenip siulliuffigivaa. G-44-miut arsartuisa ilaat. Takusuk. Kai Peter Martinsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Patrick Frederiksen. Naallermagu mianersoqqussummik tamanna nittaaviginninnerpereermat dommeri siggarpat arsarneq ingerlaqqissinnaavoq. Nikolaj Patrick Frederiksen. Sinaanut. Mika Davidsenimut, Mika Davidsen. Qeqqanut. Qeqqanut. Aamma susoqarsimaneq dommeri. Taakku aamma orluarsinnguatsiarpoq B-67-ermiut arsartuisa ilaat. Arsarlu anisiinnarneqarallarpoq aamma Niklas Kleist. Niklas Kleist anningaatsiarpasippoq. Tassa taartissaammat tamakkereerput. Akiutinik eqqussisoqartariaqartoq ussersortoqarpoq ajoraluartumik. Aamma taama. Takussavarput. Taakku ajoraluartumik anniarpasittorujussuuvoq. Taama pisoqallattaalerpoq uani unamminermi. Tassa akiutinik anninneqartariaqartoq. Suu, akiutit aamma atorneqartariaqarnikuugamik ullumi siusinnerulaartukkut naluara sumut taakku inissinneqarsimassanersut taakku aaneqarmata maannakkut ikiuuttussat iseriartorput. Minutsit 14-it sinnilaarlugit amigaataapput kisianni sivisunerusussaassapput. Tassa taamannak annertoqarnissaanut Nagdlunguup utoqqasaavi piareersimaqquneqarnikuupput aamma takusinnaasakka malillugit. Taakkua piareersariartorpasipput. Uggornarpoq. Suu. Uggornarpoq taamatut, kisianni tassa unammersuarneq qanorluunniit nalaataqarfiusinnaasarmat. Tassa napparsimavimmut sianertoqareerpoq aamma ullumi siusinnerusukkut ambulancit aggertariaqarnikuupput. Arsartut ilaa aamma nissumigut annertoq. SAK-minngaanneersoq ikiorneqartariaqalernikuummat tassa aamma maannakkut ajoraluartumik Niklas Kleist annikkiartorneqarpoq, kisianni tassa B-67 taarseeqqissinnaanngilaq. Minutsit sinneruttut tassa massakkut 77 minutsit ingerlavoq. Piffissaq sinneruttoq aamma dommeri sivitsuisimanissaa ilimanarpoq. B-67 quliinnaallutik arsarallassapput. Paarlatsisut tamarmik tallimaasut atorneqareermata. Arsarneq aallarteqqippoq. Morten Fleischer. Siumut Nicky Petersenimut. Nicky Petersen. Mika Davidsen. Nikolaj Nielsen. Målmanditumut. Brian Rosing Kleist. Brian Rosing Kleist. Arsaq tiillariarlugu siumut. Tiakkut. Mika Davidsen. Lukas Svendsen. Maannakkut arsamik ingerlassilluni periarfissarsiorpoq Angutitaq Broberg. Qeqqanooriniassilluni periarfissarsiorpoq aamma qeqqanoorluarpaa. Taanna Alapa Thorningip ingerlateqqinniarlugu iluatsinngimmagu Kent Jeremiassen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Unguterpiaanut. Henrik Kleistimut. Kingumut Nicky Petersenimut. Mika Davidsen. Brian Rosing Kleistimut, målimiittuusumut. Siumut. Kent Jeremiassen. Siumut arpatassiivoq. Uterteriaraluarlugu iluatsinngisaa. Ilasiannguaq Martensenip siumut. Lukas Svendsenimut. Utaqqisoqarsimavorli. Taamalu B-67 arsamik aallartitsisussanngorluni. Minutsit 11 inorlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut, kisianni ilimanarluinnarpoq. Aamma allaqqussinnaanngilaq. Minutsinik arlalialunnik sivitsuisoqarsimanissaa. Tassa massakkut B-67 quliinnaallutik arsarput. Aammalu målinik arfininnik siuaqqallutik. Taanna aamma sassartileraluarneq G-44 mumereernermi ingerlataa aamma målinik qaninnguullattaanermik kinguneqaleraluartoq. Suu. Soorluuna aamma qasukkaallaqqasoq maannakkut. Mika Davidsen. Henrik Kleist qeqqanut. Nicky Petersenimut. Nikolaj Nielsen. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq tulleq aallartittussatut pilersaarutaanikuuvoq, kisianni takussavarput arfineq-marluneqqissaaq taanna aallartissinnaajumaarnersoq. Una unammineq unillattaagami aammalu taanna sioqqullugu SAK T-41-lu straffeqattaarlutik unamminikuullutik. Taamaattumik atu takujumaarparpummi qaqugu aallartikkumaarnersoq taanna aaqqissuisut dommerit aammalu arsaattartut kattuffiat KAK suleqatigiillutik isummerfigiumaarpaat. Nicky Petersen Julius Motzfeldtimut. Nickip aamma arpaffingaatsiarsuaq uani unamminermi. Suu. Naammassinikuuaa normu 18-imi kiatilik uani unamminermi siullersaalluni isertitsisuusoq. Nicky ullumikkut marloraarpoq aamma. Suu. Aammalumi iserteriaraluarpaa Patrick Frederiksen målmandimilli ajornartorsiutaanngitsumik. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Angutitaq Broberg illuatungaanut Sakuratipimut. Tunniullugu. Julius Plaza siulliuffigeriarluni. Aamma B-67-imi sungiusaasoq aamma mannginnaarpaat assut. Aap. Suu. Qeqqani taakani. Aamma eqqissisimalluni taakani kinguarsimasunik tunorlorpaajuneq. Taakani immersorpaa Niels Svanep inuunikuusaani. Tassami periarfissaarsingajalluinnaqqissaaraluarput. B-67 massakkut arsamik ingerlatsiniarsarivoq siumut. G-44-minngaanneersoq. Qalunnguaq Abelsen. Periarfissarsioreersoq maannakkut arsaq aallartinneqaqqittussanngorpoq. Takusi Isaksen massakkut qeqqanooriassallugu. Brian Rosing Kleist piareersimalluarpoq siumulli tunniusseriaanermini ilini ukusuatigut eqquinnarlugu Henrik Kleist eqqoreerlugu arsaq animmat G-44 maannakkut. Tassa ullumikkut unamminerni nunanut allanut sungiusaasup kina arsarluarnerpaajusoq toqqartarpaa. Aap. Iserteriaraluarpaa Lukas Svendsen. Lukas Svendsenip. Ken Jeremiassenip eqqissiallatseriarlugu massakkut B-67 arsaq tunioraaterujoorpaat. Tassa quliinnaagaluarlutilluunniit kisianni soorunami saassussinerannut taanna kinguneqarpoq kisianni. Suu imatut G-44 måliisa saavanut pisarnerat akuttuallattorujussuuvoq. Suu. Ungasip siumut. Claus Jeremiassenip arsaq. Claus Jeremiassenip aamma anisikkaa. Anisereeraa Ittu Kusuk Isaksen. Ilummut. Nalussissalluni piareerpoq. Angutitaq Broberg qeqqanoorigaluarpoq iliminillu nisaqarani Brian Rosing Kleist. Tassa minutsit ingerlarusaarnissaat taanna B-67-ip utaqqiinnalerunarpaa. Minutsit massakkut tallimat kiserngorupput. Kisianni switchiusoqarsimanissaa ilimanarluinnarpoq, dommeri aqutsisuusoq. Erniinnannguaq ilisimatitsissaajunnaarsivoq aasiit. Unamminermi switchiutaasut minutsit qassiumaarnersut. Ken Jeremiassen. Julius Motzfeldt. Nick Petersen. Nick Petersenimut, Patrick Frederiksen. Nick Petersenimut. Patrick Frederiksen, Nick Petersenip tunioraaterujoorpaat. Tunumut. Sungiusaasuminnut. Morten Fleischer. Usussimmat G-44 arsamik aallartitsissaaq. Tassa minutsini marlunnik switchiusoqarsimasoq. Dommerit aqutsisuininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Piffissaniunneqartup minutsit 90 anguppagit, tassanngaanniit minutsit marluk suli ingerlagallassapput unamminerup naammassinissaanut. Angutitaq Broberg ajunngivissumik målip tungaanut isimmitsigaluarpoq. Unammersuarnerat ingerlaneraanni aamma takutitsilluartut ilaat. Suu. Takulluarnartut ilaat immaqa taama oqarsinnaalluarpugut. Saqqummilertut ilaat. Suu. Qanorpaat. Kisianni. Imaassinnaavoq aamma ukiut marluk pingasulluunniit qaangiuppata Angutitap nukaa aamma takusaleripput. Suu. Aamma arsaatillaqqissilluareersut ilaat. Nicky Petersen, kiumukanneq Kent Jeremiassenimut. Claus Jeremiassen. Aap. Tassa B-67 arsarneq annerusumik tigummerujoorpaa. Aammalu arpaffissaarluarlutik. Suu, Alapa Thorningip arsaq siulliuffigereeraa. G-44 maannakkut tinoraannerminik ingerlatsivoq Aqqalunnguaq Abelsen. Aamma tunniussereersoq. B-67-ermiunit arsaq maannakkut siulliuffigineqarpoq. Julius Motzfeldt. Morten Fleischer. Lars-Erik arsaq ingerlaterujoorpaa. Siumut Julius Motzfeldt. Patrick Frederiksen. Tunumut målmandiminnut Brian Rosing Kleist. Brian Rosing Kleistip siumut Nicky Petersen. Tunniuteriaraat. Peter Frederik Samuelsen piukkuuttannialersoq. Iliata assingajakkamiuk. Assertooramiuk. Suu. Imannak. Suu. Suu. Iserterianngilluinnaqqissaarpaa. Aamma iserteriallaqqittukasiugami tamaanngaanniit ukuti. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Siumarpat tasseeriartoq kisianni G-44-miut siulliuffigineqarluni. Ses. Usianinngaanniit Angutitaq Broberg misiliigaluarpoq. Målilli uniorlugit. Tassa maannaminngaanniit minutsit marluk sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Pilluaqquarsinnaalerparput B-67 Nuumminngaanneersoq ukioq manna angutsitsinersimasut pissartanngorniunneranni aqagu finalimut pisussamut anngummat. Kingullermik pissartanngorniunnermi normu fireerluni. Aap. Massakkut allannguut. Allannguivoq. Suu. Taava una arsaaffik aamma siornatigut pissartanngorniuffigineqarnikuunnginnami. Kikkummita siullersaallutik. Suu. Ilulissat arsaaffittaavani pissartanngussaqaat. Kikkut finalemi unammiumaarneraat, unammineq tulleq naammassippat paasinarsissaaq. Tassani unammissammata Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Taava aqagu normu syvinngorniunnermi unammissapput T-41 Aasiaat aamma K-33 Qaqortoq. Taavalu normu femminngorniunnermi unammissallutik UB-83 Upernavik aamma, ai, aamma, Nikolaj Nielsen periarfissarujussuarmik aamma taakku ugguartupilorujussuuvoq. Suu. Normu femminngorniutissapput SAK aamma UB-83. Taava tassa aqagu G-44 bronzennanniutissaaq nalunaaqutaq tallimat-qeqqanut aallartittumik. B-67 massakkut arsingeqqippaa. Patrick Frederiksen, Julius Motzfeldt, tunumut Nikolaj Nielsenimut, målmandiminnut Brian. Sekundit 25-annanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. G-44 aqagu bronzennanniutissaaq B-67 finalissalluni. Takussavarput taakku unammisuusut kikkut aqagu unammiumaarneraat. Immaqa arsamik isimmitsineq kingullipajaaq maanna pisussanngorpoq. Dommerip sivitsuutaa minutsini marlunni sivisussuseqartoq naammassilluinnalermat. Taaka B-67-iminngaanneersoq Henrik Kleist piareerpoq arsamik aallartitsissalluni. Aammalumi periarfissarujussuaq Nick Petersen. Tassa. Semifinale siulleq taamaasilluni naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq arfinileraarluni ajugaavoq. G-44 Qeqertarsuarmeersoq uani unamminermi isertitsinngitsoq. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq erniinnannguaq avammut nalunaarutigineqartussaavoq. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær arsarluarnerpaamik toqqaasuussalluni. Højttalerikkut tamanna nalunaarutigineqareeriarpat aamma imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassaaq. 2019-imi G-44 finalimut annguppoq, Nagdlunguaq ataatsimik isertitsilluni G-44 isertitsinngitsoq taamani finalimi ajorsaqqalaarlutik, taava tassa aqagu bronzennanniutissapput. B-67, nummer 17, Aiko Nielsen. Aiko Nielsen, uani unamminermi tupinnanngitsumik toqqarneqarpoq taanna ilaana unammineq. B-67, finalimut angulluni pissuaqarput. Tassa maannakkut semifinali siulleq naammassereermat semifinalip aappaani unammisussat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq piareeriarpata maani Ilulissat arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. B-67 finalimut anngunnerani pilluaqquarput, taava semifinalip aappaa aallartileriarpat aallakaatitsinerput nangissavarput.